Belai kheno laisingni singcha kha patimung patikha khoroksa borok Omorpur area ni khoroksa doctor khai tongnai ba bo tabuk lama kwnwi kwcharo tini gari bisingo khoroksa bwrwino tubuwi aro samung hamya khlai tongkha. Tai bongni o tongmungrokno nugwi bui lama twi thanglaisuk khainairok nugwi borokno romkha. Tai a romnairok bai borok swngjak phuru hwnkhe kunu thaisa phano kok sanani nailiya. Phaidi haikhe norok o mamplino kisa nai nailaidi. দাদা, তোমরা বাড়ি কো? না, বাড়ি কো, বাড়ি কো? হ্যাঁ? এটা এইসব করানোর জায়গা? হ্যাঁ? এই থানা ফোন করো। আচ্ছা, দাঁড়াও। দিদি, তোমার বাড়ি কোন জায়গা? আচ্ছা, দাদা, একটা কথা। না, না, না। আচ্ছা, দাদা, আমি একটা, প্লিজ, একটা কথা শুনেন। আচ্ছা, দাঁড়াও। কও, কও, কও। কও, কও, না, আমরা মোবাইল অন থাকবে। মোবাইল অন থাকবে। আপনি কি এদিকে আনেন? বাড়ি কই, বাড়ি? বাড়ি কই কোন? স্যার, মোবাইলটা ধরো। ধরো, ধরো, আমরা উল্টা পাল্টা। আরে, দাদা, দাদা, আচ্ছা।